Mien Frint, miene Sesta, miene Breeda, ekj frei mie vondoag, die to bejreessen un Gott sien Wuat met die toop mettodeelen un doa een kjlien bät äwa notodenkjen. Daut es waut gaunz Besondret un een grootet Väarajcht, waut wie haben, daut wie daut vondoag kjennen. Oba daut de schlajchte Norecht es, daut väle Menschen vondoag nich daut hieren wellen, dee kjennen daut nich vedroagen, dee schuwen daut auf un weet jie waut, daut Evangelium woat opphieren. Daut woat nich mea jeprädicht woaren, dan woaren väle, väle, väle dusende Menschen sea, sea sikj doano bang, wan irjentwäa noch een Troost haud ooda een Rot ooda irjent de frooe Bootschoft kunn sajen. Weet jie waut, de Tiet, dee kjemt, un dee kjemt bosich noda, wie komen emma wieda un emma wieda un emma noda un emma noda no daut Enj, wua daut aula opphieren woat. Oba vondoag well wie doano ut Markus Kapitel 5 atelje Varschen läsen. Ekj well dee met junt toop schwind äwaläsen opp Plautdietsch, un dan well wie doa bloos een gaunz kjliena Jedanken rutnämen, waut mie, ekj deed eefach mien Highlighter, soon jäla Marker nämen un de poa Wieed doa unjasträkjen, wäajen dee wieren mie oppfaulent, un ekj wunda, aus daut vondoag nich noch emma soo es. Well wie dit mol läsen en Markus Kapitel 5, Varsch 1. Doa sajcht daut: Un see kjeemen no de aundre Sied Mäa en de Gadarena äare Jäajent. Un aus hee ut de Lomp steech, kjeem am fuaz een Maun von mank de Jräwa entjäajen, dee von eenen onreinen Jeist besäten wia. Dis Maun wond mank de Jräwa un wia met nuscht mea to binjen, nich mol met Kjäden. Hee wia aul foaken aun Henj un Feet jekjäd jewast, oba hee haud noch emma de Kjäden tweijeräten un de Iesasch aun de Feet tweijebraken. Un doa wia kjeena, dee am faustnämen kunn. Hee waundad Dach un Nacht mank de Jräwa un aun de Boaj, schreech un schluach sikj met Steena. Aus Jesus kjeem, sach hee am aul von wiet auf. Hee rand am entjäajen un schmeet sikj ver am opp de Kjneeen. Hee schreech met lude Stemm: Waut hab ekj met die to doonen, Jesus? Du best däm hechsten Gott sien Sän. Schwia ver Gott, daut du mie nich kjwälen woascht. Wiels Jesus haud to am jesajcht: Du beesa Jeist, komm ut disem Mensch rut. Dan fruach Jesus am, woo hee heet. Hee säd: Ekj heet Dusende, wiels wie sent onse väle. Un hee prachad Jesus emma wada, am nich ut de Jäajent rut to schekjen. Doa dicht bie am Boaj grosd eene groote Häad Schwien. Dan prachaden de onreine Jeista am aun, en de Schwien nenn foaren to loten. Jesus jeef an de Frieheit, un de beese Jeista kjeemen rut un fuaren en de Schwien nenn, un de Häad von 2000 Schwien morcht em Mäa nenn un dee vesoopen. Un de Schwienshoads randen un vetalden en de Staut un uk opp daut Launt, waut jeworden wia. Un de Menschen kjeemen han to seenen, waut passieet wia. Un aus see no Jesus kjeemen, sagen see dän, dee von de onreine Jeista wia besäten jewast, venenftich un jekjleet sitten, un see ferchten sikj. Un dee, dee daut jeseenen hauden, vetalden de Menschen, waut met däm Maun passieet wia, dee von beese Jeista besäten jewast wia, un uk woo sikj daut met de Schwien romjenomen haud. Dan fungen de Menschen aun, Jesus drinjent to prachren, äare Jäajent to veloten. Aus Jesus en de Lomp nenn steech, prachad de Maun, dee von beese Jeista wia besäten jewast, auf hee metkomen kunn. Jesus leet daut nich too, oba säd, hee sull no Hus, no siene Famielje gonen un an vetalen, woo de Har met am Metleet haud un waut hee am en siene Jnod fa eenen grooten Jefaulen jedonen haud. Un hee jinkj loos un funk aun, en de 10 Städa to vetalen, waut Jesus aules fa am jedonen haud, un aulemaun wundat sikj. Bat soo wiet ut dit diere Wuat Gottes jeläst. O, miene leewe Breeda un Sestren, waut kjenn wie hia aules hieren, wan wie hia aun disen Kapitel, disen Aufschnett jeläst haben? Weet jie, waut ekj deed unjasträkjen? Daut wia: Un see ferchten sikj. Horch mol häa, leewe Frind, waut wia hia fa een Mensch? Woo wia dee? Ekj stal mie meist krakjt väa, wäa nu sajcht, daut hee wia jekjleet. Ekj stal mie väa, hee wia auljemeen noaktich, one Kjleeda, hee schrieech aun de Boaj rom, hee vekjield sikj, veleicht es hee rein gaunz schlemsich jewast, hee wond doa mank de Gräwa enne Lajcha, un am wort jebungen un hee kunn sikj loosrieten, daut mott een jresselja Mensch jewast sennen. Oba dise Jeschicht sajcht ons noch mea aus bloos von disen Gadarena, waut doa schwiensch un besäten wia von beese Jeista. Weet jie, waut dee ons noch vetalen deit? De Menschen ferchten sikj, aus see daut ieescht sagen. Miene leewe Frind, weet jie waut? Vondoag dän Dach hab wie noch krakjt soone Menschen. Dan kjemt doa een Evangelist von eene aundre Sied Welt un dee well evangelisieren en onse Kolonie. Un de Menschen ferchten sikj. Wäajen waut? Wäajen Menschen woaren von beese Jeista frie woaren, wan nich krakjt soo daut met beese Jeista besäten un daut dee doa woaren rutkomen, oba dee bekjieren sikj, dee wieren doano krakjt soo jeistlich doot aus dis Gadarena wia, un dee bekjieren sikj un dee haben Angst, krakjt soo aus dise hia, bie disen Graufhoff, wua Jesus hankjeem. Weet jie waut, vondoag dän Dach, Menschen ferchten sikj. Menschen ferchten sikj, dee, wan nu wada woat een Evangelist komen, dan woaren noch mea Menschen toom Gloowen komen, dan woaren dee von onse Kjoakj wajchgonen, dan woaren dee een aundren Gloowen haben, dan woaren dee von Jesus vetalen, dee sellen nich, dee sellen bie daut oole, veloarne, doodje Läwen bliewen, wua dee jewast sent, wua wie daut noch emma jewast sent un waut wie jekjant haben von jeher aun. Dee sellen nich emma von Jesus vetalen, krakjt soo wia et hia. Un de Menschen ferchten sikj, waut hia passieet wia. Dis Mensch wia venenftich, dee saut doa bie Jesus, dee wia jekjleet, dee wia von siene domme, beese Jebungenheit loos. Jesus haud am loosjemoakt, oba de Menschen vestunden daut nich. Un dan sagen see sikj daut nu, un dan sagen see dän grooten Velust, waut doa jeworden wia met aul de Schwien, un dan prachaden see Jesus, dee sull de Jäajent veloten. Un dis Maun, dee waut doa wia jesunt jeworden, dee waut nu frie wia, dee waut doa fresch un jesunt un veloaren jewast wia un wia jefungen jeworden, dee wia doot un wia toom Läwen jekomen. Hee wull met, oba Jesus säd: "No, no, du hast ne Oabeit to doonen. Du saust no Hus gonen, daut gaunz ieeschte saust diene Famielje daut sajen, waut met die passieet es. Un wie kjennen hia en de 10 Städa vetalen daut aulawäajen, waut met am passieet wia." Weet jie, waut fa Menschen wie haben mank ons Plautdietsche? Dan woat daut Evangelium een kjlien bät rikjelja en de Gruppen jesajcht, ea dee fief Wieed jehieet haben, dan gonen see ut de Grupp rut. Weet jie, daut sent Menschen, waut doa Angst haben. Menschen, waut doa Angst haben fa de Radunk. Un Menschen, waut doa Angst haben fa de Woarheit, dee sent jebungen, dee sent jefesselt aun dän beesen Fient. Un de Fient well nich, daut du saust daut seenen, daut Jesus noda kjemt. Un weet jie waut? Jesus kjemt noda. Krakjt soo aus hee hia nu Gadarena kjeem, hee kjeem äwa daut Mäa äwa un jinkj en Gadarena nenn. Un daut sajcht doa, dis besätna Mensch, dee sach am aul von wiet auf un dee wist daut krakjt, daut wia Jesus. Un krakjt soo es daut met onse Menschen. Dee weeten, daut en dise Grupp woat wada von Jesus vetalt worden un rut doa, oba wie wellen nich emma wada daut selwje hieren. Oba weet jie waut, een Dach, dan es daut verbie un dan woat kjeena mea daut Evangelium hieren. Dee, wäa daut Evangelium woat jeschazt haben, dee, wäa daut woat haben aunjenomen, dee woat sinjen, lowen un priesen met Jesus toop. Oba dee, waut daut haben aufjeschowen, dee woaren dan nich mea derwen daut Evangelium hieren. Dee woaren daut dan nich emma wada derwen hieren, Jesus un Jesus un emma wada Jesus. Mucht de Herr Jnod schenkjen, daut wie wudden äwa sien dieret Wuat nodenkjen. Amen.